ukuba ubuyile ecaweni licawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ingoku icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo sithabatheke ithuba bazalwane sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele kuzo sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo siyanamkela bazalwane kwisiqendu sanamhlanje secawa yabantu abangacawiyo igama lam ke ndinguSihle Bonani andihamba ndedwa ndiyabona batata bawo masibulise ke phaa kopipe sibulise komama otata obhuti nakosisi nakontangandini nakuye wonke ke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu amen igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni sithemba ukuthi sohlala sonke de kube lela xesha lethu lokuphuma bawo kukholo bawo mani apha kuyacaca ubana kumandi apha ekhaya uquqe buyelele irregular xa lizulu lasemthatha fondini ababukeli nabamameli ndiyaqonda noko sebemazi mani ewe tata sikunyeke naye ke utata uPikoko bulisa tata ndithabathe lithuba ndibulise kumntu wonke bethuna usimameleyo phaa emakhaya egameni nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha ngulo mzalwane ke wakwaPikoko nokwana ke sinezinto ezidube ngazo apha ekhaya esingazozibiza ke hayi ke bazalwane masikhawuleze ke sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo tata uPikoko iwele kuyicekwa masigobele inhloko sithandaze baba wethu oyingcwele ise wenkosi yethu enguYesu Kristu sisondela kanye phambi kwetrone yobabalo lwakho Thixo wethu onamandla bunguThixo moya ndinokulunga ebudeni kwade kwakaloku nje wena usenguThixo siza kuwe Thixo wethu onamandla amakhulu njengethemba lethu lokugqibela Thixo wethu onamandla siwazamile Thixo wethu onamandla amakhulu amacebo asezantsi emhlabeni kodwa Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando sibone engenakusenzela nto lolala phakade sabona Thixo wethu onamandla amakhulu ukuba masibuyele kuwe wedwa njengoThixo siza moya oyingcwele siza Thixo wethu olilungisa nabantu bakho moya ndini wokulunga ebusuku nje Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando abantu bakho Thixo wethu onamandla amakhulu sebebukele Thixo wethu onamandla amakhulu nale i-episode Thixo wethu onamandla moya ndinokulunga badinga wena abantu bakho Thixo wethu onamandla siza kuwe Thixo wethu onamandla amakhulu ebusuku nje dwala phakade sekuzawutyhilwa Thixo wethu onamandla amakhulu izwi lakho moya ndini wokulunga moya ndinamadinga bambi Thixo wethu onamandla amakhulu ilizwi lakho balimamele moya ndinokulunga belahlekelwa lithemba Thixo wethu onamandla wena njengoThixo wethemba moya ndinokulunga vuselela ithemba kwabantu abanjalo moya ndinokulunga ilizwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu lizawutyhilwa phakathi kwabantu abasweleyo Thixo wethu onamandla moya ndini wokulunga njengoThixo sisondeza wena moya ndini wokulunga siza Thixo wethu onamandla amakhulu kuzawutyhila ilizwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu phakathi kweemeko ngeemeko zamakhaya Thixo wethu onamandla amakhulu bazalimamela Thixo wethu onamandla amakhulu bambi Thixo wethu onamandla amakhulu besoyika moya ndinokulunga ngoba Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando kuzawuvela Thixo wethu onamandla amakhulu lowo bamoyikayo moya ndinokulunga kodwa bamamela ilizwi lakho phantsi kweemeko enjalo Thixo wethu olilungisa kaThixo vela wena Thixo wethu onamandla ube nguThixo intervenayo kwiimeko ezinjalo siyathandaza ebusuku nje Thixo wethu onamandla moya ndini wokulunga sisondela kwawedwa njengoThixo
Moya ingcwele sekuzawutyhila ilizwi lakho. Wena inokulunga yenza ilizwi lakho Thixo namandla ukuthi Thixo lilungisa kaThixo singazi ngokuliqhela. Wena inokulunga izwi lakho Thixo namandla singezi Thixo namandla amakhulu ngokwethu kwazi. Wena inokulunga masinciphe thina ukuze kwande wena Thixo namandla Thixo nothando yenza Thixo namandla amakhulu into yokubana ngaba kungaphakama kwethu zuko. Wena Thixo namandla kusuke kunyuko lakho zuko Thixo lilungisa kaThixo yenza Thixo namandla ukuthi le Thixo namandla amakhulu inkonzo ibe yinkonzo yenze yanomahluko Thixo ukuze Thixo namandla amakhulu lowa odinga wena wedwa njengoThixo abonakale Thixo namandla amakhulu ufikelela kuye. Moya wamadinga moya wethemba siza kweThixo namandla ngoba sisazi into yokubana ngaba nale inkonzo yanamhlanje unabantu abatargetileyo Thixo. Moya wamadinga yenza ukuthi ifikelele kubantu abanjalo Thixo namandla amakhulu siyathandaza ebusuku nje wena wedwa njengoThixo. Moya wamadinga qala Thixo namandla ungene kuyo leni inkonzo ukuze Thixo namandla amakhulu ingabi inkonzo nje kodwa ibe inkonzo ephekwe nguwe Thixo. Siyathandaza moya ingcwele moya namandla selizawutyhila ilizwi lakho ngumntwana wakho Thixo namandla yenza Thixo namandla amakhulu into yokubana ngaba kube uyaqala Thixo namandla Thixo nothando siyathandaza ebusuku nje Thixo namandla amakhulu sinqwenela Thixo namandla into yokubana ngaba Thixo lilungisa bathi bebengene Thixo kanye bebemamele Thixo namandla abantu bakho Thixo namandla leni inkonzo bebeyimamele Thixo namandla amakhulu ngenxa into yobana bekugqithwa kuyo kodwa isuke Thixo namandla amakhulu njengoba sitsho umculi into yokubana ngabantu ndafunyanwa Nkosi yam moya uyigcwele fumana nabo Thixo namandla ebeza kumamela nje Thixo namandla kuba kuthiwe babamamele. Siyathandaza ebusuku nje banguThixo ozibonakalisayo kuleni inkonzo wena inokulunga yenza Thixo namandla amakhulu into yokubana ngabantu bakho bakwazi ukumamela ilizwi lakho. Wena inokulunga ukuba sishumayela Thixo namandla ngexesha Thixo lilungisa kaThixo abantu ababhekelayo elizwini lakho kodwa banika amandla Thixo namandla abantu abaza kushumayela leni inkonzo. Wena inokulunga babe ngabantu Thixo namandla abazeka kade umsindo abantu abanomonde. Siyathandaza ke Thixo namandla sikwethemba into yobana ngabonakho kusenza egameni nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini mani bathembo
Masibulele ke tata Pikoko ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje. Ukuba ke ungumuntu osanda ukusijoyina, siyakwamkela nawe kwicawa yabantu abangacawiyo. Ufika ke ngexesha elilungileyo xa sele simeme umnikazi wenkonzo into yokuba abe phakathi kwethu. Siyayiqonda ke bazalwane into yokuba kumela uphakathi kwethu ngamaxesha onke, kodwa ke ngenxa yokuba sisenza into yakhe, umnqweno wethu kukuba singathi kanti silapha abe engekho. Yile nto ke siye samcela bazalwane into yokuba makabe khona. Tata Pikoko ke ngenxa yokuba ule regular apha, ngoku sifikela kulaa ndawo ethi sikumnikelo. Khawucela abantu banikele. Bazalwane, sisondela kuni manje ngelixesha. Sisondela kuni. Incwadi yeBhayibhile iyasichazela kakuhle pha into yokuba yakhe yathi enye indoda ngenye imini kwafika ilizwi elithi ngeli xesha indoda eyaziwayo ewenzayo umsebenzi kaThixo kodwa kawunikele unyana wakho, yazincama unyana wayo oyintanda nekholiweyo nguye. Yacela into yokuba mayinikele ngaye, ayala ukunikela kuThixo. Ngoku ndinqwenela into yokuba bazalwane, nanjengabantu ke abazi into yokuba akukho apho okanye ukholo lwethu luye luxhomekeke kwiminikelo. Ngoku sizonicela ngomonde into yokuba nisincede man, ninikele kule inkonzo. Unikela kwalapha ke kulula kakhulu. Kulula kakhulu, kucofa nje kwela qhosha libomvu kuthiwa ngu-subscribe. Ukunikela kwalapha ba uyazithanda ke ii-episode zethu, uyawusuke uthi like, uzawubona iqhosha lithi like, ulike pha, then ushare nokushare kwenzela into yokuba ivangeli likaThixo ingapheleli endaweni enye. Njalo ivangeli kaThixo ihambe bazalwane, ngoba ingxaki ivangeli kaThixo esi-selfish ngayo. Kuyingxaki nokuba selfish kuThixo, because uThixo ufuna abantu abanikelayo kuye. So bazalwane, ningabambi igazi, ninikele. Enkosi tata. Nixelele nabanye abantu ngecawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Samane ke uba ndimane ndikhathwa ngutata uMnguni, ndimane ndikhathwa ngutata Pikoko. BaMnguni ke sizawulindwa phi? Siyemazweni ngoku. Bawo uba uPikoko manje. Yabona uba akazithethi zonke ezi zinto bawo. Okay. Akazithethi zonke. Njengoba nasiyicawe yabantu abangacawiyo bawo. Sibukelwa nangabefundisi. Iividiyo zethu zikhe zifike nakubafundisi abaphethe abanye abefundisi. Umfundisi ofundisa abefundisi. Okay. Sike zafumana umyalezo bawo osuka pha ku-moderator bawo. Tata. Umfundisi omkhulu wapha eRhabe utata uNyoni. Wawubhala ke ingagara lo myalezo lowo esithi ke masiwuphathe ngomonde, okanye sithi keep up umsebenzi lo kaNkulunkulu siwenzela siwuphetheyo. Wabhala nala gama ke adlangolibhala xa abalaziyo abantu baseRhabe baliphumshe baleyirham. Uyacaca futhi into yokuba andidlali xa sithi ndibubuso becawa. Masibulele pha kumoderator. Inkosi tata kokube kanti uyasibukela, iyasikhuthaza ke nathi into yokuba siyibukele ngabafundisi abafundisa abefundisi, okanye ngumfundisi ofundisa abefundisi, because baninzi abafundisi kodwa umfundisi wabafundisi omnye. Masibulele kakhulu tata, masiyemazweni. Bawo sicela ke abantu basilinde kule ncwadi yamaHebhere, kumaHebhere 11 isahluko sesibhozo nezinye ke ivesi ezilandelayo. kumaHebhere chapter 11 ivesi yesibhozo, emveni ke kwalena ingoma siyibeke ngale ndawo.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi ebhalelwe amaHebhere ngesahluko se-11 siqale kwivesi yesi-8 phantsi kwesihloko esithi amakhalipha okholo ngokwemizekelo yeTestamente endala. amaHebhere chapter 11 verse 8, amakhalipha okholo ngokwemizekelo yeTestamente endala. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ngokholo uAbraham wathi akubizwa wakululamela ukuba aphume aye kuloo ndawo abeza kuyamkela ukuba ibe lilifa. Waphuma ke engazi kakuhle nalapho aya khona. Ngokholo waba ngumphambukeli emhlabeni wedinga, wanga ungowasemzini, ehleli eminqubeni ndawonye noIsake noYakobi, bezindlalifa zalo elo idinga ndawonye naye, kuba wayewulindele umzi lo uneziseko, ungcibi umbangi wawo inguThixo. Ngokholo noSara ngokwakhe wamkela amandla okumisa umzi, waza wazala, liseligqithile ixesha lakhe lokuba amithe. Ekubeni wambalela ekuthini, uthembekile lowo wabekayo ngedinga. Kungoko kwazalwayo ngamnye engofileyo ke lowo, into engangeenkwenkwezi zezulu ukuba yintabalala, njengentlabathi eselunxwemeni lolwandle engenakubalwa. Aba bonke bafa ngokholo, bengawafumananga amadinga, besuka bawabona kude, bakholosa, bathakazela, bavuma ukuba bangabasemzini, balundwendwe emhlabeni, kuba abo bathetha izinto ezinjalo babonakalisa ukuba bangxamele ikowabo. Ke ukuba okunene babekhumbula elo babephuma kulo, ngebaba nethuba lokubuyela kulo, kodwa ngoku bazolulela kwelona lilungileyo, oko kukuthi kwelasemazulwini. Kungoko uThixo engenazintloni ngabo, ukuba kuthiwe unguThixo wabo, kuba ebalungiselela imizi. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi ngoku naphakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bazalwane ke silapha kuma Hebere chapter 11. Siqale ku verse 8 saphela ku verse 16. Amakhalipha okholo ngokwemizekelo yeTestamente endala. Kubaliswa ke apha ngamakhalipha okholo. Apha siphinda sifunda into esasikhe sayifunda ngaphambili. Kodwa ke ngamanye amaxesha into ibhalwa kuba ibaliswa. Kwenzeka lento ngelixesha. Kodwa ngamanye amathuba ke xa iphindwa ngento evelayo into yokuba ingangathi kulamabali ikhona into ewadibanisayo. Ngoku ke kudityaniswa la mabali eTestamente endala edityaniswa ngomsonto wokholo. Ingangathi iyabonakala ngulombhali ke besithi utata uPikoko lo mbhali walapha lo mbhali ungaziwayo. Mhlawumbi ke besonqena nophikiswa into yoba ingangathi kwezi story ziyi-1 2 3 4 nantsi into endiyibonayo. Ngoba bakhona abantu abazaziyo izinto bathi basenokuthi hayi le nto uyithethayo ayikho, kodwa ke wathatha wadibanisa into yokuba ingangathi aba bantu sibabona ngathi ngamakhalipha apha eBhayibhileni. Ingathi eyona nto ibadibanisayo, eyona nto ibabangela kuthiwe ngamakhalipha kungenxa yokuba ibingabantu abakholwayo apha. Ndithanda ke nothatha izinto mhlawumbi sizisondeza apha kuthi okanye sizijonge kweli liso lethu. Ukuba mhlawumbi njengamadoda mhlawumbi akhuliswe umame lapha ecaleni, mhlawumbi uye ubone into yokuba ukuba mhlawumbi umzalikazi okanye umzali ebengabonanga nto apha kumo, mhlawumbi uthunywa nje esikolweni, uthi ungafuni ngamanye amaxesha udibane noba nefayidukhe okanye uxelele into yokuba ukuba umntwana olapha akazuya esikolweni uzokuhlala phaphandle. Akayazi lo mzali into yokuba izawuzala nkomoni, kodwa ngeli xesha okanye kule ndawo sikuyo kungona xa sijonge emva simane sithi kodwa ingangathi wandinceda umzali wam ngokundisa esikolweni, ngoba ndiyakwazi ukuthetha nabantu okanye ndiyakwazi ukuma phakathi kwabantu ndithi xa ndithethayo ndimameleke. Laa nto yayisenzeka ngelaa xesha wayenokholo into yokuba njengoba mna ingangathi mhlawumbi kule ndawo endikuyo andibonakali ncam, ndinokholo lokuthi xa ndisumntanam kwesi sikolo nakwesi sikolo, mhlawumbi igama okanye igama lolu sapho lungangathi luyanwenwa. Mna ndingangakwazi, kodwa owam umsebenzi kukuba nditatamise lo mntwana ndimane ndisithi yakweli cala, angaqondi naye into yokuba uyaphi. Ingangathi kuvezwa loo nto apha into yokuba ukholo luhamba indlela ende. Bazalwane, ukholo uthi lo mbhali phaa ekuqaleni ukweyisa bubukho bezinto ezingabonwayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi loo nto kwindawo mhlawumbi esikuzo, ukuba umzali ebekhe mhlawumbi akakholelwa kuthi ngesingekho kule ndawo esikuyo, mhlawumbi siyakwazi nokuma sithi ndizenzele ezi zinto ndinazo ngeli xesha, kanti ulibali into yokuba bekukade kumane kubekho nomthandazo into yokuba ukuba Thixo ayenzekanga kum, ndicela into yokuba noba yenzeke kumntwanam. Bantwana bahle bakaThixo, phaa kuvesi 11 bazalwane, kuthiwa ngokholo noSara ngokwakhe wamkela amandla okumisa umzi, wazala liseligqithile ixesha lokuba mithe.
ayisuswa landawo mhlawumbi ethi liseligqithile ixesha lakhe, kodwa mhlawumbi umna bendizawuncokola ndiveze okanye ndigxininise into yokuba ixesha lakhe ligqithile, kodwa ukholo aluhambi luphelelwe ngumda. Ingangathi kuvela loo nto apha, ngoba uAbraham naye wayeyinkothovu yexhego, kwakungalindelekanga into yokuba kungenzeka nto, kodwa ngamanye amaxesha amaxhego wona mhlawumbi ajongwa ngenye indlela, kodwa xa ulixhegokazi esele ligqithile nakwixesha lokuba lingamitha, kudla ngothiwa chitha wena utyiwe, wadlala ngexesha lakho. Bantwana bahle bakaThixo, uSara yena ingangathi kumnandi ngenxa yokuba akukho penino secaleni kwakhe ofana owakhe wanukubeza okanye waxela umphatha kakubi omnyumama ebona into yokuba akadazale. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ixesha lokuzala ingangathi kumisa umzi. Bantwana bahle bakaThixo, abantu ke abawaziyo umzi bathi mhlawumbi yindawo yokufudumala okanye kulapho kubunjwa khona abantwana into yokuba bagcwala ihlabathi okanye bamise igama lelikhaya. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku bese kufika ixesha lokuba mhlawumbi ngokuya wayengena emzini lo mama, wayengena kusithiwa noko unyanethu uza kulimisa ikhaya, kodwa akwenzeka noko. Mhlawumbi engqondweni yakhe ebese sithi yena usisahluleki, kodwa akufika uThixo, ngoba bazalwane sele thina sehlulekile kodwa uyafika uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi le nto akufika uThixo ekubeni thina sizibekele umda. uThixo bazalwane akanaxesha uThixo, thina singazibekela, kunjalo nje singawubeka umda into yokuba bekumela ngoku, bekumela bazalwane ndiwufumene umsebenzi kudala bazalwane ndizama, kunjalo nje bekumele ekhaya siyekile nokuhlupheka kangaka, kudala kuzama wonke umntu, abakhuluwa bam ngoku kusokola nabaninawa. Bantwana bahle bakaThixo, ayikho into enabasancedakala, kodwa bazalwane ukudala nakasebenzi kuThixo. Athi umbhali umhla wayizolo ufana namawaka eminyaka. Bantwana bahle bakaThixo, namawaka eminyaka afana nomhla wayizolo. uThixo akahambi ngexesha lethu ngoko. Zama ukuthi bazalwane idinga likaThixo akaliyeki idinga uThixo. Bazalwane bam abathanda inkosi, wena ungazibekela into yokuba elami ixesha liphelile, elikaThixo alipheli. Sizazibekela bazalwane, sizazibekela. Kunjalo nje bazalwane, siyayazi nokuba ingakumbi kwexesha lethu sikwixesha elibi bazalwane lokuba abantu abatsha abanomsebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa emakhayeni kujongwe kubo. Bantwana bahle bakaThixo, umntwana ndimsile esikolweni, ngoku mna ndiphelelwa ngamandla, kodwa ndimbukele ehlela phecani kwam. Uthi wokujonga ujonge nexesha kube kusithiwa ngoku awusengomntu omtsha, ngoku i-35 years ufikile kuyo, kuthi xa kumane kubekwe ipost uqonda into yokuba andikhwalifayi apha, ngoba ixesha elibekiweyo ngurhulumente lithi wena awumelanga ufumana nganto. Kodwa elo lixesha likarhulumente, elo bazalwane, elo lixesha elibekwe ngabantu. Ze ixesha libekwe ngabantu, bantwana bahle bakaThixo, lingahlali ezingqondweni zethu, ngoba ixesha likaThixo alifani nelabantu. Nomama ixesha lokuba mithe laligqithile. Bantwana bahle bakaThixo, ixesha lokuba afumane izinto ezizawumenza umntu phakathi kwabantu. Izinto, ewe siyambona into yokuba lo mama wendile, kodwa ayingomfazi ncakasana, ngoba elakhaya alikhuli ngenxa yakhe, okanye elakhaya alikhuli ekhona. Wena uzenzile ezinye izinto, kodwa ayingomfazi ncakasana. uThixo xa begqibile abantu besithi ixesha liphelile, akukho mzi pha, afike uThixo.
madoda. Mhlawumbi bazalwane kumele abantu bagqibe ngawe. Mhlawumbi kumele abantu bathi ngoku siyibonile into yokuba ayikho impumelelo kwelakhaya. Mhlawumbi kumele abantu bathi hayi ngoku thina kudala sizama kuphelile apho siphela khona kube lapho angenela khona uThixo. Nkosi yami. Hallelujah. Ngokholo bazalwane, ngokholo noSara ngokwakhe wamkela amandla okumisa umzi. Ngokholo bazalwane, Ngokholo. ngoba ngamanye amaxesha bazalwane uthando lomlingani wakho alonelanga ngoba uyayazi iduty yoba inkosikazi ekhayeni. Noba mhlawumbi uAbraham lona wayemthanda unkosikazi wakhe amane emxelela into yokuba ayibalulekanga into yokuba asikwazi ukuzala nkosikazi yam, mna ndiza kuthanda kude kube sekufeni, kodwa ngaphakathi enhliziyweni uyayazi lo mama into yokuba lo mzi awukhuli ngenxa yami. Isidima sikatata asibonakali ngenxa yokuba apha ekhaya akukho bantwana, kodwa akubona uThixo into yokuba lo mntu zonke izinto zehlabathi zimgqibele, angenelele uThixo ume umzi. Mhlawumbi izinto zethu zingade zilunge nje, asikaniki uThixo chance. Awu Nkosi yami. Mhlawumbi asikancami amacebe ethu bazalwane, mhlawumbi sisacinga into yokuba sinamandla kakhulu, kanti bazalwane kuzawufika ithuba apho sincama khona, kodwa ekuncameni kwethu sesingayeki ukukholelwa kuThixo. Uthi usiwa ubetheka ngedolo bawupikoko, uwe ngesifuba, uxhathise ngezandla zigruzuka, ubusithi nakule ndawo Thixo ndisengumntwana wakho, ndizawuphakama kunjalo nje, ukuba ekhaya kuzawuphunyelelwa ngenxa yam. Thixo veza icebo. Nkosi. Bazalwane, ukholo luhamba indlela thina singakwazi ukuyihamba. Bantwana bahle bakaThixo, sibone into yokuba indlela le imqino kunjalo nje inameva, kodwa ukholo luthi ngapha kwala meva lukhona uzuko lukaThixo. Ukhona bazalwane aluhambi nge-SUV bantwana bahle bakaThixo apho uzawuhlala khona uhlale kamnandi uve into yokuba nesi situlo uhleli kuso simfuma. Xa kunjalo kusasebenza amandla akho. Ikholo lufika ngela xesha athi umntu eziqhubele yakhe, ube wena ubethwa sisichotho phandle, kodwa lube sithi ukholo andihambi le ndlela ufuna ukuyihamba, ndingapha yamna kwela cala. Bazalwane, ndizama ukuthi nokuba kunzima kangakanani, ukuba ukholo lusekhona lugqitha ngapha kobunzima kwangoku nje. Nkosi yami. Zibone ngoku ukule nyunyu kuyo bawupikoko, zibone ungapha kwayo, ngoba kakade awunaba senyunyweni ngokomzimba okanye awunaba senyunyweni ngexesha, kodwa ingqondo iyakwazi ukubona ngapha kwale ndawo. Khawuzibone uphumile, ubusithi uThixo uzawuhamba nami. Ingxaki yethu sithi sikule meko sikuyo sithathe ingqondo iyakwazi ukuphuma kwimeko kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, sithi sikule meko sibe sisithi asifethi reality anzuphuma apha. Nkosi yami. Ingqondo iyakwazi ukuphuma yona, wena uhlale namathumba la ungcungcutheka kunjalo nje, umane ube nesihlobo esingumpha, kodwa ingqondo iyakwazi usuka apha ibone uzuko lukaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Andithi le nto yenzeka kuwe ayenzeki, kodwa sikuvumela ngengqondo yakho ibe kule ndawo kungekasani okanye iphelele kule ndawo kuyo, ngoba uzumbona apho uThixo, amandla kaThixo angapha kwale meko kuyo. Nkosi yami. Kholo
luhamba indlela ende bazalwane. Ukholo luhamba indlela ende. Thina sizohamba sibetheka kodwa ukholo luyagqitha ngapha kwale ndawo owe kuyo wena. Awu Nkosi yami. Haya uzuma lo mzi abuthixo okanye lobukholo lusithi uthixo ebethe. Bathi abantu uthi ugqirha okanye uthi usiyazi uthi uyimboni ithi kodwa ukholo luthi uthixo ebethe. Ndayiva lento uyithethayo kunjalo nje yenza isensi nokwenza isensi ndiyavumelana nayo injalo kodwa uthixo ebethe. Ukholo azuluphikisa inzululwazi kodwa liyayazi into yokuba uthixo yena ebethe. Ukuba besizawukholelwa okanye ukuba besizawumamela yonke into ethethwa lihlabathi ngesiseko ezandawo sikhule sikuzo kunjalo nje bazalwane siyazazi into yokuba noko ngoku nokuba akukalungi ncam kodwa ingangathi kungcono kunayizolo ukuba besivumela abantu bebezawuthi ukuba uphume emgwali akho nto izawuphuma kuwe kodwa ngenxa yokuba ukholo lubona ngapha kwasemgwali usedimbaza kholo bazalwane lujonga apha okanye aluboni kule ndawo kodwa luhamba indlela esingekayihambi thina kunjalo nje ukuba sixhathise ngothixo khawujonge phambili uzobona le ndawo azakubeka kuyo uthixo. Awu Nkosi yami. Kunjalo nje ingangathi kungcono uyikhangele kakuhle ngoku untyumpantyumpekayo kule meko kuyo uyikhangele kakuhle into yokuba uthixo ufuna undibeka phi uyibone indawo ozawuphumuye kuyo kule ndawo kuyo. Singayeki ukukholwa abazalwane. Singayeki ukukholwa abazalwane kunjalo nje singayeki uba nomnqweno wokubuthixo uza kukhupha kule ndawo kuyo ngoba kakade uthixo uhleli ndawo apha kodwa uthixo ukubonisa phambili le ndawo kuyo asiyo ndawo ozophelela kuyo. Ungayeki ukukholelwa kuthixo uYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Oh
naxa wayesele gugile nje wafumana amandla wakhawulwa. Bawo kule ndawo ke so kufundwe kuyo ngevesi ka-11 naxa wayesele gugile nje wafumana amandla wakhawulwa. Bawo usoyicacisile kodwa you withdraw the inspiration from something apha ke ukholo lwethu lusekelezwe phezu kwamathambo phezu kwabantu abasele balandulela eli. Umhlambi Pikoko emgwali xa sole ulandulele eliphakade bathi abantwana basemgwali ulutsha licinga ukubana le meko sijongene nayo inkulu bakhunjuzwe ngoPikoko ongekhoyo ngoku. Nkosi yam. Bekutsalwa emva kuthiwe ngulowa waqala ukukhonza inkosi eyikwekwe zamehlela izinto elapha wawa ebhorhweni esiya esikolweni. Nkosi yam. Kodwa kwezo zinto ezo akamlahli uThixo. Nkosi yam. Ancama izinto zakhe zokugqibela esebenzela lo Thixo. Kodwa engayazi ngomso ukubana enye imali okanye lento ayisebenzisayo namhlanje uza kuyifumana phi. Kodwa ngokholo abone zisenzeka nezi ebengazicinganga. Nkosi yam. Umhlawumbi bathi bengayazi imeko owawuganxeleke kuyo ngobusuku owawuhamba kwizitrato zasemgwali okanye ubheka eCumakala usiya emgwali kungekho moto endleleni kungekho namntu endleleni usindwa zizinto zetyalike uziqwaye egxeni ube ngangathi ngamanye amathuba uyamqalekisa noThixo lona okanye umbuzi imibuzo uThixo ubana ebenokuphendula ngayo ungasuke wena bantwana bahle bedinga uthi Thixo ndithathe kule ndawo ngoba ndimhlambi ndidele ubuthixo bakho. Bantwana bahle bedinga bakhunjuze ngezo zinto abantwana basemgwali sowungekho ngoba bantwana bahle bedinga kufuneka kutsalwe ezantsi kwenzela ukuthi bazokhunjuza ukuthi umntu onokholo olu bantwana bahle bedinga athi engenawo amandla bantwana bahle bedinga asuke anikwa amandla bantwana bahle bedinga ngoba uyabhadula nasentlango bantwana bahle bedinga ngoba noAbraham ubhadulile entlango kodwa ethe nqaku okanye ebambelele isithembiso angasaziyo nokubana siza kuvela nini na bantwana bahle bedinga engayazi ukuthi siqala phi siphele phi kodwa bantwana bahle bedinga eyazi ukuthi ayakho uThixo umhlambi uza kuyenza lento bantwana bahle bedinga kodwa bantwana bahle bedinga into embangela ukuthi angahambi okanye angagunqi lukholo elimkhubayo eyazi ukuthi uThixo asoze amyekele soze amshiye futhi nasendleleni yakhe wahamba nelo kholo lomzalwane bantwana bahle bedinga
umhlambi ukholo lulo olu lethi bana amandla ethu xa yesetha thina babashibadinga sisithi ayizukwenzeka into ethile ebomini bethu babashibadinga ngoba impawu ezithi uSara lona akezukwazi ukuzala zikhona ziyabonakala babashibadinga umhlambi uSara lona wayesetotoba babashibadinga iminyaka lena umhlambi kuthiwa wafutshane ngaphambili babashibadinga indalo lena babashibadinga ithetha okwekwayo emzimbeni wakhe kodwa babashibadinga uThixo yena wasuka wangeza amandla babashibadinga wazala babashibadinga umhlambi zikhona nezinto ezithi amaphupha akho afile kwaye nawe uyawabona abheke engcwabeni umhlambi athi catch me if you can babashibadinga usuke wajonge amaphupha akho ephuma emnyango babashibadinga awunawo namandla angawokuwaleka babashibadinga kodwa avela uThixo akunika amandla yena ngoba nguye umniki wamandla thina sakuswela amandla babashibadinga olona kwenkanye babashibadinga olona kholo lethu lubonakala umhlambi thina okanye inyama yethu seyincamile amathemba ethu sedakile babashibadinga amacebo ethu siwazamile sawenza thina babashibadinga sibona ukuthi hayi ngoku amacebo ethu aphelile ndithi siyakubonani angixelela ukuthi andinalo icebo kodwa sizozama xa ndibheka kupikoko athi bona hayi andinalo icebo lale meko babashibadinga ndithi nawuhlela phantsi ndityhafe avele uThixo yena babashibadinga umhlambi ukholo lam seluncinane babashibadinga ukholo lam babashibadinga seluncinane kodwa uThixo yena avela atyhoboze ngokholo lwakhe avele aveza amandla babashibadinga ngoba uSara naye umhlambi babashibadinga okanye wayengayikholelwa nokuthi uza kuzala kwafika isithunywa kuye bana bahibadinga sifika simxelela ukuthi uza kuzala wena bana bahibadinga wasuka wayihleka uSara lonto bana bahibadinga uvela umbuzo ewuhleka ntoni na uSara bana bahibadinga ngoba uyayiqonda yena ukuthi ayinokwenzeka lonto ngoba inyama imxelela lonto bana bahibadinga indalo imxelela lonto bana bahibadinga umhlambi bana bahibadinga imithetho yalapha eMzantsi Afrika ixelela ukuthi iphupha lakho lifile babashibadinga umhlambi babashibadinga ifamily yakho ixelela ukuthi iphupha lakho lifile babashibadinga umhlambi babashibadinga iitshomi zakho zixelela ukuthi idiploma yakho idegree yakho ifile ayonto babashibadinga nawe sufuna ukuncama awukholelwa nengelosi lena ijongene nawe babashibadinga kodwa intwana nayo isuka yona ivusa amandla babashibadinga okanye into enzama ukuyithetha lena ufuneka uqale uqhubeke inyama inyama kwenzela ukuthi ukholo lona babashibadinga lizovela livele ngapha kokuthi inyama yona ifile ingqondo yakho ingasebenzi babashibadinga amandla akho angafuni ukusebenza ukholo lutshoboze lapho luvele lona babashibadinga lukubonise indlela ngoba kufuneka aqale kufenye into babashibadinga kufuneka aqale kufenye into kuqala babashibadinga wenzela ukuthi ukholo lona lizokusebenza soze lufe okanye soze lusebenze ukholo babashibadinga usakwazi ukukhankanya izinto kwenzeke usakwazi ukuphakamisa inyawo ubheke phambili kwenzeke usakwazi ukuhlanganisa babashibadinga uhlangane usakwazi ukuthetha kwenzeke usakwazi ukuthetha bamemela abantu babashibadinga kodwa babashibadinga okubuciko bakho bakubuya ngasemva babashibadinga ingqondo yakho ibonakale ingasebenzi babashibadinga amhlambi namehlo akho abe nokurhatyazo usuke uthi bana hayi le imeko ngoku ayiseyo yam babashibadinga kodwa kwabanjalo uthi le imeko ayo yakho livele ukholo lutshoboze tata kuzovela ke kuthiwa aba ngabo abafe ngokholo
bana bathi bethinga ngoba uqale kushi kwafa bona bana bathi bethinga soze ke soze kukhuthazwe nesizukulwana ngathi bana bathi bethinga ukubana asiqala ngasafa ngokholo bana bathi bethinga soze kukhuthazwe nezinja ezingathi bana bathi bethinga soze kukhuthazwe into bana bathi bethinga ungaqala ngathina safa ngokholo ungaqala sife ngokholo kwenzela ukuthi thina singazigwagwisi imistake yethu thina umhlambi kubana asifanga ngokholo siza kuzigwagwisa thina uThixo anciphe yena kwande thina kwandubuciko bethu kwandukwenza kwethu banashwethinga kwenze banashwethinga ingqondo zethu silibala ukuthi nguThixo onobunganga silibala ukuthi nguThixo onamandla onke banashwethinga ufuneka qala sife ngokholo kwenzela ukuthi kwande yena uzuko lubheke kuye banashwethinga imbeko nobungangamsha ibheke kuye ngoba zonke zozinto zezakhe uKristu Nkosi yethu amen. La koma yokugqibela Dada kule verse ye-11 lencwadi yamaHebhere kwesahluko se-11 ivakala isithi ekubeni wambalela ekuthini uthembekile lowo usigcinayo isithembiso sakhe. Bazalwane senugqibile lo mcimbi wonke. Kodwa ke uthi lo mbhali apha uthembekile lowo usigcinayo isithembiso sakhe. Eyona nto igcine uSara apha okanye egcine aba bazalwane kuthethwa ngabo kwesi sahluko lo mbhali ke wonqena uziveza. Lo mbhali ke ungenayo iconfidence yomcimbi awenzayo. Dada Usixelela ngento yokuba into ebagcinileyo abazalwane into yokubana ngaba uthembekile lowo usigcinayo isithembiso sakhe. Ukuba bazalwane sijonga kakuhle lo mcimbi waba bazalwane bakhanganyiweyo apha ngasentla ababini ngabazalwane aba abahambe noThixo banikwa isithembiso nguThixo besebancinci okanye besebatsha but isithembiso sabe sihleli yabe ihamba iminyaka isithembiso sihleli isithembiso babe besithi uThixo uthi ndizawukwenza into yokubana ngaba imbewu yakho igcwalise uhlanga ibe luhlanga olona lukhulu kodwa ngalo lonke lo xesha bakhulayo bahleli neso sithembiso sichonyiweyo bathi qho xa bephakamisa amehlo badibane nesithembiso bathi sebenqonela ukuthi kuThixo Thixo esi sithembiso sa okanye lento wawuyithethile kodwa bakuphakamisa amehlo bakukhangela xa bezama ukukhangela phezulu basuke bathi nxa ngesi sithembiso sokuba lo uThixo undixelela into yokubana ngaba kuseza ukwenzeka oku kunje. uSara pha ngeli xesha uhleli mntakamnguni ehleli uSara mntakabonani ekuhlaleni kwakhe engafumani bantwana liyahamba ixesha bakhona abantu abathethayo into yokubana ngaba kutheni lo Thixo ekuthembisa ngento nje ingade ifike. uSara wahlala kuThixo ngoba esazi into yokubana ngaba akangoThixo osilibalayo isithembiso. akangoThixo osilibalayo isithembiso unguThixo osigcinayo isithembiso unguThixo othi nokubana ngaba kunjani na bathathi abe nguThixo ongasilibaliyo isithembiso. Yiyo loo nto yagcina uSara esazi into yokubana ngaba unguThixo ke asigcina isithembiso. Mjonge kakuhle ukugcina kwakhe isithembiso ngexesha lomzalwane apha ekwathi akuzukufa ungambonanga uYesu unguThixo njalo nokubana ngaba liyahamba ixesha nokubana ngaba ubona abantu ohleli nabo into yokubana ngaba ingathi aba bantu ndandikunye nabo ba izinto zabo ziyazilunga but wena kukhona ingathi uyubheka phansi likhona
ubona igama lakho ingathi liyacima, kodwa yona nto ayithethayo apha lo mbhali uthembekile lo usigcinayo isithembiso. Uthembekile. Yona nto esinqwenela into yokubana ngaba, yona nto sinqwenela abazalwana baba basintanda, into yokubana ngaba ityhileke kuni, into yokubana ngaba uThixo isithembiso sakhe akasibekeli ixesha mnguni, athi uThixo ngexesha elithile mna okanye ndizawukwenzela into ethile, but uThixo into ayenzayo bonani njengoba ubutshilo mhlobam, into yokubana ngaba uThixo ubeka into yokubana ngaba i-destination yakho yile yakho, athi awugqiba kuyeke untyumpa kapha eludakeni ukwenzela into yokubana ngaba ngexesha elifanelekileyo afike uThixo akuvuthululele esithembisweni sani. Yona nto sizoyimisa apha bazalwane, yinto yokubana ngaba hlalani kule ndawo uThixo alibeke kuyo, ungavumeli into yokubana ngaba imbandezelo ojongene nayo ikwenza into yokubana ngaba usuke kuthembeleni kuThixo, ngoba uThixo noxa nje ekwenze loo nto, noxa nje usacinezelo kwakaloku nje, ndimva kakho umculi wasekhaya xa ethetha ngokuthembeka kukaThixo athi ndamemeza kuYehova ndisengxingweni, kodwa wasukuYehova wandithatha wandibeka endaweni ebahansi. Akachazi mnguni into yokubana ngaba uthi ekumemezeni kwakho, njengoba umemezile ngoku, uzawuthi ngenxa yoba umemezile ngoku akukhuphe ngoku, but kudingeka into yokubana ngaba njengothi kwakugcinela isithembiso, akukhathali lokuba uthandaza kangakanani na, kodwa yona ndidingekayo yinto yokubana ngaba amandla kwangasuki ekukhangeleni kwisithembiso. Yona nto sizoyithetha apha bazalwane mama basintanda, yinto yokubana ngaba unguThixo osigcinayo isithembiso, unguThixo osigcinayo loo nto ke, yona nto ndiyaziyo bonani ngoThixo, yinto yokubana ngaba isithembiso sakhe ukubana ngaba ukuthembise ngaso usenza uThixo into yokubana ngaba bakujonga abantu okwakaloku nje, bakubona into yokubana ngathi ingathi awuyonto, kodwa akukuphakamisa uThixo kuthi nokuba bekujonge njani, but ngenxa yento yokubana ngaba ufikile esithembisweni, basuka abantu babuye bazogoba kuwe, ngoba ndimva kakuhle umntu osazi isithembiso sikaThixo esithi ndiphuphe into yokubana ngaba sisentsimini, entsimini apho izithungu zenu zasuka zeza zazokuqubuda kwisithungu sam, bathi ngenxa yento yokubana ngaba ezingise esithembisweni, ngoba isithembiso sihamba indlela ende, isithembiso esazi uthi into yokubana ngaba kudingeka into yokubana ngaba uzokwazi uba i-living testimony, bazawukwazi ubaxelela abantu into yokubana ngaba nindibona ndinjena nje, kukugcina isithembiso, kukugcina amandla esithembiso. Yona nto sizoyithetha apha yinto yokubana ngaba isithembiso sikaThixo asiboli isithembiso sikaThixo, akukho ixesha lokubana ngaba siphelele isithembiso sikaThixo, asigqithelwa xesha isithembiso sikaThixo, akukhathali into yokubana ngaba ungangakanani na, but ndimva kakuhle uThixo xa ethembisa into yokubana ngaba uyakwazi into yokubana ngaba athi ngenxa yakho, njengoba besitsho umnguni apha esithi ngenxa yakho, kodwa kusuke kuphila abaninzi, ngoba kudingeka into yokubana ngaba sigcine isithembiso. Mhlawumbi isithembiso sakho noThixo asibekelwanga kuwe, kodwa kudingeka into yokubana ngaba uhlala uthembekile kuThixo kude kube sekufeni, ngoba ukuthembeka kuThixo mhlawumbi iintsikelelo zizukuwela phezu kwakho, ngoba ndimva kakuhle kwincwadi ye-Exodus esithi ndibuvele nobugwenxa koyise konyana, njengokunjalo ke nabantu abathembele kuye uyakwazi uzithoba iintsikelelo engasazithobi ngenxa yokwenza kwakho, kodwa akuthobela iintsikelelo ngenxa yokubana ngaba kwakukhe kwenza kakuhle kuqala abebengaphambili. Yona nto sizoyithetha apha yinto yokubana ngaba uze ungabi yimbangela yokubana ngaba
ifemelo kanye isizalo sakho singakwazi into yokubana ngaba sifumane intsikelelo ngenxa yokungathembeki kwakho. Ukuthembeka kwakho kukukhula kwegama lakho, ngoba ukuthembeka kwakho kuThixo ndimva kakuhle umuntu othembekileyo athi xa yangena phambi kwamazulu umvuthi kwasithi yeke mkhonzi wam othembekileyo, ngoba ubuthembekile akudingeki into yokubana ngaba uthi ekuthembekeni kukaThixo uwenza into ezinkulu. Kudingeka into yokubana ngaba uthembeke ngamandla nawo, ngokubana ngaba noma mancinci kangakanani na kodwa usuke uthembeke ngamandla nawo ukuze uThixo azokwazi ukuthembeka nakwimpilo yakho. Ngoba unguThixo othi abantu bakuthembeka. Uthi uThixo xa nithe neza kumnikhala mna ndinguThixo ndinakho ukuniva. Ndingeka into yokubana ngaba ke ekubeni wambalela ekuthini uthembekile lowo usigcinayo isithembiso. Kudingeka abazalwane into yokubana ngaba niyazi okanye niyiconsideration into yokubana ngaba unguThixo othembekileyo. Ngoba ingxaki yinto yokubana ngaba ungakholwa kuqala into yokubana ngaba uyakwazi ukuthembeka. uThixo akudingeki into yokubana ngaba umthembe xa usengxakini kuphela, uyazi into yokubana ngaba unguThixo oza kunceda. Kudingeka into yokubana ngaba ngexesha usebumnandini but wazi into yokubana ngaba unguThixo othembekayo nasebumnandini bakho, but uyazi into yokubana ngaba ukuThixo okwazi ukuthembeka, ukuThixo okwazi into yokubana ngaba akukhulisa ukuthembeka kwakhe. Ngoba xa uthe wahlala kuThixo, uThixo uye athi xa uthe wahlala kuye wazigcina izithembiso zakhe. Mjonge kuSolomoni, ekuthini kwakho uSolomoni ahlale bukumkanini, wathi ekuceleni kwakhe umonde wasuke wamnika nobutyebi. Xa uthe wathembeka kuThixo uyaphindaphinda ukuthembeka kuwe. UThixo njalo yona nto sizoyithetha apha yokubana ngaba noba uyalila noba unwabile kwakaloku nje but wazi into yokubana ngaba ungaphosi ithuba lokuthembeka kuThixo. Ndingeka into yokubana ngaba sihlale simazi uThixo into yokubana ngaba ungoyena okanye uyeyona nkosi ekunyanzelekileyo into yokubana ngaba siyibuse, siyazi into yokubana ngaba kuye kukhulu uthembeka kwakhe. uYesu Kristu Nkosi yethu. Sizogoduka abazalwane, sizogoduka. Uthi umbhali kungoko kwazalwayo ngamnye engofileyo ke lo ku-12 lo into engangeenkwenkwezi zezulu ukuba yintabalala. Siyagoduka ke ngoku, kodwa laa nto bithethwa ngayo ngoSara kwakunye noAbraham ibangele ngamnye. Kwakho iinkwenkwezi zezulu zesizukulwana. uAbraham noSara bona ngabantu aba ebekumela bancamile uThixo akanawufika, kodwa ngenxa yokholo ngomntomnye kukho isizwe esaziwayo, kukho uhlanga, kude kwabhalwa incwadi engaka yazokwaziwa sithi ngenxa yokuba ngomntomnye owahlala elukholweni wathemba uThixo. Engofileyo ke lowo akayibonanga le nto Abraham into yokuba ngoku ngenxa yokuba wathembeka kuThixo kanye wathemba uThixo into yokuba isithembiso ebesibekile uza kuse ufile ngoku yena. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bazalwane thina okanye mhlawumbi abazali bethu bazofa bangayiboni impumelelo ezayo, kodwa kungenxa yokuba ukholo olugcine ngoku luzawunceda umntu olandelayo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi wena ungancama ukuncama oku, kodwa khawusele usenzela inzala okanye khawukhabe usenzela abanina
cawa abazemva kwakho bantwana abahle bakaThixo bangaqali kule nyunyu okuyo. Bantwana abahle bakaThixo khawukhabe uzama uhamba ungayazi nokuba uyaphi umane usithi Thixo ndipheleke mani kule ndlela endiyihambayo. Bantwana abahle bakaThixo ukwenzele aba bezemva kwakho bafike bathathe umxakatho babheke phambili. Bantwana abahle bakaThixo ngoba kusenokwenzeka iziqhamo singaziboni thina. Wakhe wama uThixo phezu kwentaba wayibonisa indoda esithi nantsiya iKanana kodwa wena awuzufikelela kuyo. Ayami indoda yathi umsebenzi ongaka esele ndiwenzile, lo msebenzi awupikoko owenza ngoku uwenzela abantu abezemva kwakho. Bantwana abahle bakaThixo ukholelo kwakho kuThixo ngoku kunceda abanye abantu. Le ndlela oyihambayo wena ufunde kwaphela apha kodwa abazemva kwakho izaba ngogqirha abezayo. Kunjalo nje bangade bavule nezabo isejari. Bantwana abahle bakaThixo ngenxa yokuba ngoku wena uzawuhamba uphele endaweni engofileyo ke lowo. Bantwana abahle bakaThixo bathi mhlawumbi nabazali xa besijongile bathi lo ngumthandazo kakhokho wam, lo ndiwubona emntwaneni wam. Imithandazo yethu kunjalo nje thina asizukuyibona kodwa izawuphumelela kwisizukulwana sesithathu nesesine. Ngoko bazalwane, ewe singagcuma ngoku kodwa ekuqaleni kwethu kuThixo kuncedakala into eninzi. Elizwi lenkosi eliviwa bobumnyama kubaleke makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa nokushunyelwa ngoku.
bazalwane ke utata uPikoko uze phethe isweets. Sitya isweets. Sitya ngoku isweets. Masibulele ke utata uPikoko. Uzithathe pha kumakhulu. Inkosi makhulu ke ngokuba isweets zakho ezibiweyo ziphelele apha endlini yecawa. Noko ke siyathemba into yokuba intsikelelo zizisweets uyasinika ngokumakhulu. Bazalwane siyabulela manje kumntu wonke osibukeleyo. Sizakucelela umzalwane wakamnguni asicelele umnikelo. Uzawuba uPikoko lomnikelo. Azalana siyacela ubana awuka-subscribe masicela ukuthi usubscribe. Bese chilo ke uPikoko icacisa ngomalunga nomnikelo nokunqena ke uphinda la ndlela ke bese ihambile. Ubana ke so ubukele ke siyacela ukuthi ucofa like man. Noba awukabikho sure ubana le nkqubo uyayithanda kawucofe nje ulike for the sake of ubana nje udibene nayo. Cofa ulike. Ku platform ke omanu uzulazula kuzo. Uyazazi iplatform ozulazula kuzo kule social media. Ungasebenzisa la qhosha lokuthi usharele kwezo platform ezo uxelele nabantu ke ukubana icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku YouTube. Ikhona ke nala qhosha ke xa ucofe usubscribe elile ukukhumbuza ukuthi icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka ngensimbi yesihlanu. Ungalicofa nayo kuthiwa notification bell. Izokukhumbuza ba xa kuzoqala icawa yabantu abangacawiyo. Ikhumbuza nge-email and Khumbuza la email. Ikhumbuza ba noba mhlawumbe i-email zakho ezigqibele kudala ukungena. Manje sithi thina uqomba isasebenza le email yakho. Mhlawumbe emveni kwala email kungangena ke into ethi kubana come at once uzoqala apha ngomvulo. Windawo ke ezirenkini kumathafa asemgwali eSoweto ningayichaza ukuthi icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku YouTube. Ibhexesha ngilomzalwane wakabonani ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nami ke umane ke ngezumini ke umbhaqe sihamba nalo mzalwane wakaPikoko. Tata uPikoko uvalelisa tata. Bazalwane ndisondela kuni loo nto ke ndipeyintwe kakubi apha. Loo nto ndiphuma pha sendinegama elibi. Kodwa ke ethembekile nje yena uThixo. Ethembekile nje yena uThixo. Bazalwane ngoku siyagoduka. Yazi bakuzogqibela thina ukuthetha. Siyagoduka bazalwane. Kodwa ke ningalibali manje, ningalibali bazalwane okukunikela. Kuba ibalulekile bazalwane umcimbi wokunikela. Yikho into ongayenzayo unganikeli. Amaxesha amaninzi ke asithanda ukunikela. Asithanda ukunikela kodwa sibe sifuna uba uThixo asiphe. Kanti ukuze sikwazi ukuthi sisacela sisafuna nokupheka kangakanani kufuneka siqale sinikele thina kanye siphe thina sawuqhubeka sizokumkhumbuza ke ngokuThixo into yokubana ngaba wena ubuthe uzawusipha. Bazalwane elokuvalelisa nje elokuba ningamncami uThixo. Tata Ningamncami uThixo nokuba ngoku imeko ayimvumeli kodwa yazi into yokubana ngaba uThixo yena usembuye uThixo. Kuloo meko uhleli kuyo uThixo yena usathembekile. Thembe kuThixo, umthembe kuloo meko yakho. Uyazi into yokubana ngaba uyathandazeka uThixo ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Masesivala ke ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, thando kaThixo, ubudlelwane bomoya ingcwele mahlala kuthi sonke ngoku naphakade. Amen. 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 Ukuba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Ukuba ke ubukenye noba uthiva pha kwitho
lecawa besiyenzele wena ngokuba ungumoderator pha kumathole i-Best Battery le yabazalwane. Siyakubulisa tata. Wonke ke umuntu kwezo ndawo nihleli nikuzo lecawa siyenzele nina ngokwendawo ezinehluke nikuzo. Ibiyicawa yabantu abangacawiyo le, ibiqhutywa ndim uSihle Bonani, ihamba no-Anele wakamnguni noliyabona wakabhikoko. Asiphinde sidibane kwiveki ezayo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ingalibali phansi Thixo uthandazekayo baba yethu. baba yini ningabiwa. Ndingabiwa. Yo, Papa yini, Papa Take three. yini, Papa yini.